Il y a des moments où tout semble suivre une règle invisible. La faim décide. L'instinct commande. Et pourtant, ce jour-là, quelque chose a dévié. Ce n'était pas de la peur. Ce n'était pas de l'hésitation. C'était une retenue. Dans un monde où survivre signifie souvent prendre, renoncer devient un acte puissant. Ce geste n'a sauvé qu'une vie, mais il a bouleversé toutes les attentes. Parfois, le plus grand choc n'est pas la violence, mais la maîtrise.